Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Biz İstanbul Çatalca ilçesi Karacaköy, Karamandere'deyiz. Görüyorsunuz çok güzel manzara. Balık tutmaya geldik ama biraz yorulduk. Bayağı bir yürüdük. Görüyorsunuz muhteşem bir manzara var. Kurbağa sesleri, bülbül sesleri. Bakın hepsi birbirine karışıyor. Çok güzel bir ortam, çok güzel bir manzara. Çok güzel maşallah. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bugün fazla balık yok ama belki umut biraz daha çıkabilir diyoruz. Kısmetse inşallah. Hayırlı günler, mutlu günler diyorum. Selamünaleyküm.